EU-kommissionip Nuummi allaffissaa ukiuni arlaqartuni pilersaarutaareerluni aqagu atoqqaartinneqassaaq. EU-llu nunatsinnut iluaqutaanera kisitsisinit takuneqarsinnaavoq. Så betyder EU noget økonomisk. EU siullertut aningaasaqarnikkut pingaaruteqarpoq. EU Kalaallit Nunaannut aningaasarpassuarnik tapiissuteqartarpoq. Ukiumut 200 millioner koruunit sinnerlugit tunniussisarpoq. Avannaata Qimussersuaraanngortoq takusaqarfigissavarput, Ilulissanullu toqqaannartumik attaveqassalluta sisamanngornermi marsip 14-ianni isiginnaarluarisi, Qanorooq. EU-kommissionip Nuummi allaffissaa ukiuni arlaqartuni pilersaarutaareerluni aqagu tallimanngornermi atoqqaartinneqassaaq. Nunattaliuna EU-mik suleqateqarnera nunatsinnut kiisalu EU-mut qanoq pissarsissutaasartoq. Ilisimatusarfimmi lektori paasiniaaffigaarput. At man vil udvikle den der nordamerikanske EU-p nunatsinnut iluaqutaanera kisitsisinit takuneqarsinnaavoq. Først og fremmest så betyder EU noget økonomisk. EU siullertut aningaasaqarnikkut pingaaruteqarpoq. EU Kalaallit Nunaannut aningaasarpassuarnik tapiissuteqartarpoq. Ukiumut 200 millioner koruunit sinnerlugit tunniussisarpoq. EU Kalaallit Nunaatalu isumaqatigiissuteqarnikuunerit tunngavigalugu kalaallit ilinniartut Europami ilinniarfinni ilisimatusarnissamut periarfissaqarput. Kiisalu. Og endelig kan man sige, at EU-p Kalaallit Nunaatalu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarnerisigut EU niuerfissuartut inissisimaffiusumiit nioqqutissat akitsuusersorneqarneq ajorput. Kalaallit Nunaatalu EU-mut soqutiginarnera Jeppe Strandbergip ima nassuiarpaa. Man er interesseret i at være til stede i Arktis. Issitumi ilisimatuussutsikkut oqallinnerpassuarnut silap pissusiata allanngoriartorneranut tunngassuteqartuni politikkikkut oqallinnerni teknologiinik nutaanik mingutsitsinngitsunik silaannaap allanngoriartorneranut tunngasunik ilisimatusarnerit nunarsuarmi tamanit attuumassuteqarmata Issitumi najuunnissaq soqutigineqarpoq. Nunatsinnilu aatsitassat aamma EU-mit soqutigineqarput. Taamaammallu EU-p Nuummi allaffittaarnissaa ilisimatusartup pissutissaqarluarnerarpaa. EU er interesseret i at have en EU-p atortussiassanik aatsitassanillu piumaneqarluartunik piiaanissamik periarfissaqarnissamut soqutiginnippoq. Suliniutinilli aalajangersimasunik suli aallartitsisoqanngimmat oqaatigiuminaalaarpoq. Kisianni suleqatigiinnissaq siunertaralugu oqaloqatigiinnernut ineriartorfiusinnaasunut EU peqataarusuppoq. EU-kommissionip siulittaasua Ursula von der Leyen, danskit ministeriunerat Mette Frederiksen kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede peqatigiillutik EU-p allaffittaassaa aqagu tallimanngornermi atoqqaartissavaat. Uumiarsuaq Gustav Dahlen, Ilulissat Avannaani sapaatiummalli ajortooqasoq, sikuuneranilu ingerlariaqqissinnaajunnaaqasoq, alapernaarsuumit Hvidbjørnimit ikiorneqarluni pingasunngornermi sikumit kaangartinneqarpoq Ilulissallu tungaanut kalinneqarluni. Alapernaarsuut Hvidbjørnen akunnerni 15-ini 16-inilu angalareerluni umiarsuarmut annguttoq Issittumi sakkutooqarfiup tusagassiisartua Camilla Skov Broholm Sermitsiamut taama ilisimatitsivoq. Umiarsuaq alapernaarsuut sinerissamik alapernaarsuinini kingorna nangeqqikkaalu umiarsuaq alla aamma ajornartorsiortoq kalerriutigineqarpoq. Hvidbjørnen pisup nalaanukarpoq umiarsuullu ajornartoortup nalaani sikumik aserorterilluni umiarsuaq ingerlaqqissinnaanngortippaa. Hvidbjørnenip alapernaarsuinini maanna nangippaa Sisimiullu tungaanut ingerlaarluni. Kommune Kujallermi nannuttassat sisamaasut ukioq nutaaq aallartilaaginnartoq tamakkerneqareermata taqqavanilu sikorsuit siulliit takkusimaarneranni assut nanoqartoq piniartut oqariartuutigimmassuk nannuttassat ilaneqarnissaannik Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaq Anders Olsen kissaateqarpoq. Aasap tungaanut suli nannut ingerlaartuarallarnissaat naatsorsuutissaammat pisassat amerlineqarnissaat piniartut assut kissaatigivaat, Anders Olsen oqarpoq. Sikuni aammalu kangerlunni nannut tumii takussaasut nunattalu kujataa nersutaateqarfiunerata saniatigut umimmaat Nanortallip kangianiittut navianartorsiortinneqarsinnaanerat aarleqqutigineqarsinnaasoq piniartut aamma oqariartuutigigaat Anders Olsen nassuiaavoq. Issittormiut timersornikkut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi inuit pinnguaataat Arctic Sports ippassaq unammissutigineqarmata kalaallit angusarissaarluarput. Alaskamiusut qummut isimmeeriarnermi, tassa Alaskan High Kickimi, nunatsinneersoq Lars Jeremiassen rekordiliivoq. Ima Alaskamiusut qummut isimmeeriarneq unammissutigineqartarpoq. Unammeqataasut timertik tamaat tallimik ataatsimik kivittarpaat aqulluakkamillu tuttussaallutik. Tassani Alaskamiut inuusuttuaqqat nunatsinneersumit unammillerneqarluarput. Lars Jeremiassen ajugaalluni kuultinnappoq. Meterit 2 centimeterillu 24 qummut kivitseriarnermini iluatsikkamigit rekordiliivoq. Isimmitseriarnermini iluatsikkamigit rekordiliivoq. Alaskamiut marluk sølvinnallutillu bronzinnapput. Isikkamik ataatsimik qummut isimmeeriarneq, tassa one foot high kick, unammissutigineqarmata Randi Zeeb Sigurdsenip 218 centimeterit qummut isimmitseriarnermini iluatsikkamigit aamma kuultinnappoq. Pakassumminneq unammissutigineqarmat angutit inuusuttuaqqat nunatsinneersut kuulti, sølvi bronzilu pissarsiaraat. Issittormiut timersornikkut unammiuaarneranni eqqillit pinnguaataanni assammik unammeqattaarnermi kalaallit angutit inuusuttuaqqat aamma kuultinnapput. Angutit inersimasut bronzinnattut. Issittormiut unammiat arfininngornermi naggataarnersiortinneqassapput. Finland nunat killiit illersoqatigiiffiannut NATO-mut ilaasortanngoreersorlu Rusland Finlandimut killeqarfimmi nalaanut sakkutuuliinniarpoq, sakkussianillu inissiiniarluni. Ruslandip præsidentia Vladimir Putin taama oqarpoq. Putin Ruslandimi naalagaaffiup nutaarsiassaqartitsivianit RIA-mit naalagaaffiullu TV-qarfianit apersorneqarluni taama oqarpoq. Sverigep Finlandillu NATO-mut ilaasortanngornerat aamma isumaqanngitsoq Ruslandip præsidentiata ilanngullugu oqaatigaa. Finlandip Sverigillu taamaaliornissaat isumaqanngilluinnarpoq, nammineq soqutigisatik isumannaarniarlugit taamaaliorsimappata isumaqanngilaq, Putin oqarpoq ningillunilu. Finlandimut killeqarfiup nalaani sakkutuuliinikuunngikkaluarpugut maannali sakkutuuliisariaqarluta. Sakkussianik tassani inissiinikuunngikkaluarpugut maannali taamaaliortariaqalerluta, taanna oqarpoq. Finlandip Ruslandillu akornanni killeqarfik 1340 kilometeritut isorartussuseqarpoq. Alaskami 1609 kilometerimik isorartutigisumik qimusserluni sukkaniunnermi Iditarotimi qimmit marluk toqupput. Taama AP-mi tusagassiortoq Mark Thiessen tusagassiivoq. We've had 5 years without Ukiut tallimat ingerlaneranni sukkaniuttoqarnerani qimminik toqusoqarsimanngilaq, qimmilli marluk sukkaniunnermi sumiiffinni assigiinngitsuni sapaatiummat toqupput. Hunter Keefep qimmia sisamanik ukiulik George 1012 kilometerit qimoreerluni suli sukkaniutileruttorlutik ajortilluni toquvoq. Isaac Teafordillu qimmit qimuttuisa ilaat marlunnik ukiulik Buck aamma inoqarfimmut nulaatsumut apuutiliivillutik aamma toquvoq. Qimmit uumarsarneqarsimagaluarput iluatsinngitsumilli. Under race rules, both mushers Sukkaniunnermi malittarisassat malillugit qimussiussisut sukkaniunnermiit nammineerlutik peqataajunnaassapput, taamaanngippat sukkaniunnermi aaqqissuussisup peersissinnaavaat. Qimmit sukkaniunnermi toqusut suna toqqutigisimaneraat misissorneqassasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Uumasunik illersuiniartut Peter Idatarutimi 1973-imili sukkaniuttarnerni qimmit 150 toqusimanerarpaat pisortatigoortumilli kisitsisinik sukkaniunnermik aaqqissuisunit saqqummiussinikuunngillat. PETA-miilli naammagiliipput. People for the Ethical Treatment of Animals. Uumasut pisinnaatitaaffii pillugit sorsuuteqartut PETA-p sukkaniunneq isornartorsiorpaa unitsinneqarnissaalu inassutigalugu. Quttasiarsunnerit nuannannerit ullumi Ilulissani Avannaata Qimussersuaaraanik sukkaniuttoqarmat tamakku misigisassaapput. Isiginnaariaat sinaatigut ingerlaqquneqarput, qimussit takkussuummata. Avannaata Qimussersuaaraani sukkaniuttussat piffissaq aallarfissaat suli nalleqqajanngitsoq isiginnaariarpaaluit qimussit aallarfissaanukaapput. Tunummut qiviallattaalaaruarpusi. Nalunaaqutarlu ataasinnguinnaqaaq. Assa nuann. Huu, nammineq isinnik takullugit pikkunarnerusaramik. Assa qamuuna attortinnarluni. Pilluarnaq, kulturi nuanneq taanna. Huu, pikkunaq. Qimusserlutik aallarsimatsiaannartut isiginnaariarpassuit aallarfimmiit sukkaniuttut apuuffissaannukartut takuneqarsinnaapput. Nummer 20, Miki Samuelsen, Ilulissat, ilaminngaanniit siuttariuttuni. Aana tikilappoq, tassalu tikittami Miki Samuelsen, Ilulissat. Avannaata Qimussersuaaranngorpoq Miki Samuelsen Ilulissani peqataasoq, tulleralugu Saqqameersoq Ina Ruth Eriksen, pingajuattut Karl Kaapa Petersen Kangaatsiaq, sisamaattut Ilulissaniit Sara Kruse, tallimaattullu Qillaq Hermari Ilulissaniit. Sukkaniuttut tikinnerini isiginnaariat quttasillattaarput. Meeqqat oqaaseqartartuat Aviaja Egede Lynge isiginnaariartut akornanni siumukkatta ilagaat. Taassuma siullerpaamik Avannaata Qimussersuaaraanik isiginnaariarpoq. Tulluusimaarnaqaaq taamatut imaat Kalaallit Nunatsinni meeqqanut ingerlatitseqqiineq aamma pingaarluinnartumik aamma pisinnaatitaaffigigatsigu, taamaammat misigissuseq nuanneqaaq aamma ataqqinaqaaq. Meerannguit tamavimmik peqataasut pilluaqquakka tamavimmik. Maanna suleqatitsinnut Kaapa Olsenimut attaveqarpugut, taanna kulturikkut illorsuarmi Sermermiuniippoq. Kaapa, massakkut susoqarpa? Avannaata Qimussersuani ullumi peqataasut massakkut nerersuaqqammerlutik akissarsitinniarneqalerput. Maani mikorfaqatigisussaavarput Avannaata Qimussersuani ullumi qimussersuaaranngortoq Miki Samuelsen. Miki, ullumi tassa illit ajugaavutit. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Ima. Nuannerpoq. Tassa immaqa ataatat oqaloqatigillatsiarakku paasivara qimusserlutit itsinngortuaannarsimasutit. Uani qimussersuaqqamik peqataaqqaarnerni itsinngornissat naatsorsuutigikannersimaviuk? Naatsorsuutigikannersimaviuk. Ullumi ingerlaarfissi aqqutaa qanoq ippa? Ajunngitsorujuk. Tassa aqqutaa tamaasa siuttuuinnaavillutit naammassivat. Tulleqarnerlutit kingumut qiviallattaarpiuk? Aa. Ajunngilaq. Aap, tassa maani aamma qimussersuanngortup angutaa Ole Harmon nikorfaqatigivarput. Ole, tassa Avannaata Qimussersuanngortoorpusi, qanoq ippit? Tassa nuannaarpunga assut ullumi. Nuannaarpunga. Aamma ilimagilaarsimavara taamatut angusaqarnissaa ernitta Mikip. Tassa sungiusarluarujunnikuuiuk? Tassa sukkaniunnissaq qalliartorneranut sungiusaavugut. Aamma Pimoorussilaarnikuuvugut qalliartorneranut. Tassa taamatut sungiusartuartarsimagit paasivara qimussersuaranngortoorlusilu, tassa qimussertarnissaa pimooruttarpiuk? Tassa taamaappoq qimusserneq pimoorutinngikkaanni qanoq oqassuunga angusaqarluarfissaannginnami. Tassa taamatut tassami pingaaruteqarpoq. Uani qimussertarnerup illit ingerlateqqinnera qanoq igaajuk? Tassa qanoq tassami ajorinngilara taamatut ingerlatitsinera. Tassa qimussersuanngortoorpusi, unnuusinnera qanoq atussuisiuk? Tassa nuannaarpugut, nuannaassuugut, unnunnaassuarput nuannaarluta. Tassa maani kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni tassuugunnguaq akissarsianik agguaatitsisoqassaaq, qujanarlu maanngaanniit. Suleqatitsinnut Kaapamut qujavugut. Ja, ajugaasoq maanngaanniillu pilluaqquarput. Qanoruumit nutaarsiassat tamaanga killeqarput, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.